Asudes taastama üht ajaloolist toonet, tuleb valmis olla selleks, et ühel hetkel võib viimistuskihi alt välja tulla mõni maaling või stukdekoor. Kuidas seda kõike restaureerida ja konserveerida, sellest tuleb lähemalt juttu tänases saates. Saates tutvume ka Eesti suurima kuusehete kollektsionääri Marika Ploomanni kollektsiooniga ning anname nõu, mida teha, kui vana ja väärtuslik kuusekaunistus on katki läinud. Barokseid mõisahooneid ei ole Eestimaal palju säilinud. Purdimõis Järvamaal on aga üks sellistest. 18. sajandil Baranoffide aadliperekonna poolt püstitatud mõisa peahoones on tänaseni alles barokse viimistusega saal, millest tukdekoore meie võttepäeval parasjagu vanade viimistuskihtide alt välja puhastati. See, mis on võib-olla põnev, on see, et need on nad pealt näha siuksed, noh, suhteliselt, nagu me oma vahel nimetame, et siuksed plönnid. Aga tegelikult see siis tähendab seda, et neid on, me arvutasime kokku, et see on 21 lubjakihti on nende peal, nii et need erinevad lubjakihid moonutavad väga seda originaalvormi ja see, mida me teeme nüüd on, et me avame siis neid originaal algseid stukke ja see, mis võib-olla noh, üllatav on see, kui peened need stukid tegelikult seal all on. Ja tegemist on siis tõenäoliselt mõisa ehitusaegsete stukkidega, mis tähendab siis, et nad kuuluvad barokki perioodi ja selles mõisas ei ole, et on väga uhke barokkne ehitis, aga siin barokset siseviimistlust on väga vähe leida ja need stukid ongi nüüd ainsad, mida me arvame, et need võiksid mõisa ehitusaega kuuluda, et kõik ülejäänu on siis pigem nagu 19. sajandi teine pool, kus siis mõis on väga ulatuslikult saanud ulatusliku siseviimistluse või siseremondi. Aga mis siin ka huvitav on, et just siin saalis on see, et mitte kõige alumises kihis, aga alt teises kihis on siis nüüd värviline, väga erksete värvidega polükroomia või noh, värvid, et mingil hetkel need stukid on olnud värvilised, et seda me jällegi üritame siis koos Tartu Ülikooli keemikutega analüüsida, et mis pigmentidega on tegemist, et natuke jõuda ka lähemale või saada kinnitus sellele, et kas need ikka kuuluvad sinna barokki või sellesse perioodi, kui mõis ehitatud on. Et... No üldiselt Eesti mõisates leidub stukid koor päris palju. Ja noh, klassitsismis on see täiesti tavapärane ja noh, historitsismis ja ilisemates perioodides, aga noh, barokk on üldse nagu periood, kus meil on tegelikult väga vähe säilinud, sest et just varaklassitsism, ütleme 18. sajandi päris lõpp ja 19. sajand toob kaasa siis noh, niukse erakordse rikkuse, kus kõik mõisnikud hakkavad oma mõisu ümber ehitama ja noh, selle tõttu seda barokk mõisa on Eestis hästi vähe, et noh, meil on ilusaid näiteid puit barokkist, aga siukest jah, noh, seda tüüpi barokki on ikka jah, kaunis vähe, et siuke natuke rustikaalne, aga samas väga võimas. Millises järgus on praegu stukdekoori konserveerimistööd siis või restaureerimistööd siin Purdimõisas? Jah, et me niimoodi aeglaselt liigume, kuna mõisa omanik ka ei kiirusta kuidagi takka, et kõik nagu naudivad protsessist, et siis ja praegu me oleme saalistukid, need nurgastukid just välja puhastanud, et veel viimased puhastustööd ja liigume edasi, et neid stukke niuksed väiksemaid on siis kuskil kümnekonnas ruumis kokku ja noh, ilmselt ka, et kuna mõisa omaniku soov on ka, et võimalikult palju seda ajalugu näidata, et seda päris asja näidata, et ei tule siukest uut, värsket viimistust, vaid ta jääbki oma siis siukses ajaloolises situatsioonis, et mis on erakordselt sümpaatne muidugi. Ma saan aru, et põhitöö ongi siis selle väikese noaga nokitsemine. Hetkel küll jah, et vaja on terve see sein välja puhastada enne, kui saaks edasi siis otsuseid vastu võtta. Et nii seisukorra suhtes kui edasiste käikude suhtes. Ma arvan, et kõige rohkem on vaja lihtsalt kannatust, et see võtab väga palju aega ja tuleb jah, valmis olla, et sa seisad ühe koha peal väga pikalt, et hetkel tuleb, on siin väga mõnus töö, et tegelikult tuleb väga hästi lahti kõik see kiht siin peal, aga teine kord jälle tuleb valmis olla, et nokid ikka ühte sentimeetrit mitukümmend minutit. Hilisemast ajastust 19. sajandi lõpupoolelt, kui mõisas suuremat sorti remonditöid teostati, on pärit ka mõisa peahoone laemaalingud, mis samuti konservaatorite käel saavad välja puhastatud ja konserveeritud. Sellest ajast on siis säilinud kaks
kaks ilusat sellist laemaalingut, et need oli siin rohkem, me teame ajaluste piltide järgi ja et isegi 90-ndatel veel üks uhke lagi võeti maha. Aga et miks nad erilised on, et on just sellepärast, et ühelt poolt nad räägivad ühest etapist, suurest etapist mõisa ajaloos, aga teiselt poolt ka sellepärast, et nad on tõesti erakordselt peened, historitsistlikud maalingud, mida noh, tõesti nii peeneid maalinguid me näeme harva, et see on siis teeb need eriliseks ja võibolla ka see nagu restaureerimise mõttes on natuke nagu teist tüüpi kui tavaliselt, et kuna siin purdi puhul jah, et see erilisus, ma ütleks, on väga palju ka sellest, et kuidas ta mõisa omaniku poolt tahetakse restaureerida, ehk siis see, et see hästi vastab nagu meie soovidele, et seda ajalugu tahetaksegi näidata maksimaalselt sellisel kujul, nagu ta meieni säilinud on ja et me üleliia siin ei rekonstrueeri midagi, vaid üritamegi leida niukseid natuke innovatiivsemaid lahendusi, et kuidas seda originaali näidata originaalina, aga samas see, noh, ütleme, rekonstruktsioon või see osa, mis on puudu, et kuidas see siis asendada nõnda viisi, et see originaal hästi selgelt eristuks kaasajast. Aga praegu, mis me selle saali laega oleme siis teinud, et me tegime pärast avamist väga täpse foto sellest, et nüüd hakkame siis noh, eelkõige praegu arvutis Photoshopis siis üritama seda ornamenti, et kokku viia, et kuidas see siis algselt on välja näinud ja siis noh, tõenäoliselt lihtsalt sellest markeerivate joontega siis just kui, ma ei tea, see ei olegi võibolla õige sõna siin kohal kasutada, et rekonstrueerime selle üldise kasseteeringu, aga ei hakka siis rekonstrueerima ühtegi neist ornamentidest, et just see, selle mõttega, et see kaasaeg eristuks siis algsest ja vanast. No, kui te alustasite selle laemaalinguga nüüd, et mis see seisukord oli siis algne seisukord? Ta oli kaetud hilisemate viimistuskihtidega, aga oli näha teatud fragmente ja võis eeldada, et siin võib leida midagi suuremat nende all. Ja nüüd, kus me olemegi selle ära puhastanud, siis on näha, kuivõrd tegelikult suurel pinnal see säilinud on. Et siin on näha üpris hästi selle kujundusliku ülesehitust, et see on ääristatud siis sellise keerukama motiiviga raamistusega ja keskel pool on näha ka lausa kauneid naisenägusid. Ta on väga detailirikas ja üpris hästi ikkagi säilinud, et tema teeb, selle maalingu teeb eriliseks tema kujunduslik ülesehitus ja ka seisukord ja et ta on nii hästi loetav. Tulles nüüd tagasi nende maalingute juurde, mis siin on välja tulnud, et kuidas neid võiks kirjeldada, et mis seisus nad on ja millised nad algselt olid siis? Ja et see on võibolla selline hea näide, et see näeb üsna välja selline, nagu ta tõenäoliselt algselt oli, et selline paatina kihtal peal on, aga see, selle maalingu ütleme, restaureerimise eripära oli siis või on see, et kui ülemise korruse maaling on väga hästi pinnaküljes kinni, siis siin see krohv, mille peale on maaling teostatud, rippus praktiliselt lahtiselt laekonstruktsioonist, nii et me pidime tegema siis väga palju krohvi kinnitusi. Ja siin te näetegi siis neid kinnitusseibe, et millega siis on lakke tagasi kinnitatud, et alla ei kukuks. Aga et nad on üsna hilised maalingud ja nad kõik on tehtud või noh, nii see suure saali lagi kui siis see sama vestibüüli maaling siin või koridori maaling, kuidas tahate, et nad on tehtud trafaretti tehnikas. Eks siis see, et need ornamendid on ettevalmistatud kuskil paperi või kartooni peal ja siis need on siin veel eriti huvitavalt on punseeritud läbi. Eks siis see, et noh, on ornament paperi peal joonistatud ja seda fresko puhul meideks kasutakse hästi palju ja siis on see piirjooned läbi augustatud ja siis on see paper lakke pandud ja siis tupsutatud pigmendiga ja siis sul jäävad piirjooned nagu täpirida ja tegelikult kui seda lähedalt vaadata, kõik see täpirida on ilusti jälgitav siis nende ornamentide servades, nii et noh, see on ka üks huvitav pool, mida me alati katsume vaadata ja aru saada, et kuidas asjad tehtud on. No siin purdi mõisas on avanenud laemaalingud, aga kas nüüd laemaalingud, seinamaalingud on siin mingisugune vahe?
Ega need tehnilises mõttes ei ole, et noh, kuna laemaalingu traditsioon on selles mõttes jääb pikemaks, et seinamaalingu üsna pea asendab tapeet. Et tegelikult 19. sajandi lõpp on juba see periood, kus tapeet on lihtsam, odavam ja tihti peale siis seintele pannakse tapeet, aga noh, lakke tapeet ei pane. Et selle tõttu siis need laemaalingud just kui jäävad pikemaks, aga noh, see on nagu tänapäeval, et noh, iga mõisa omaniku valik, et kas ta paneb tapeedi, kas ta eelistab maalingut ja varasemal perioodil ei ole ka nagu, et kui 19. sajandi lõpus on juba tapeet kindlasti odavam, siis varasemal perioodil, noh, tihti peab võib ka olla see, et tapeet ongi kallim asi ja maaling on lihtsalt odav alternatiiv, nii et seal ei ole päris nüüd ka üheselt, et tapeet on odav, maaling kallis, et see sõltub väga perioodis, see sõltub väga siis selle ornamendi tüübist ja nii edasi. Jõuluajal on paslik rääkida ka vanadest kuuseehetest. Sagadi mõisas on hetkel üleval üks väga huvitav näitus vanadest jõulu- ja näärihetest. Marika Ploomann, teie olete selle kollektsiooni omanik. Jaa. Kui palju teie kollektsioonis on vanu ehteid? No kui ma ausalt vastan, siis tegelikult arvulist summat ma ei oska teile öelda. Aga ma arvan, et see on üle 800 juba tänasel päeval. 800 on päris suur arv. Kuidas need ehted teie kogusse on jõudnud? No tegelikult alguses ma üldse ei teadvustanud selle kogumist ja see oli ligi 15 aastat tagasi või oli see siia sinna natuke rohkem. Aga juhtus see sellepärast, miks ma hakkasin neid asju korjama, et jalutades oma tütrega Balti jaama turul, ja seal oli see vana turg veel alles, üks tänav, kus on igast tränimüügil. Järsku suvel märkasin, et oli üks väga tuttav siil, üks maardikas ja ma ei saanud sellest mööda minna. Ja ma ostsin need ära. Esimesi ostusid tegema inspireeris Maarikat juhtum lapsepõlvest, kus kaunilt ehitud kuusepuu oli kodus ümber kukkunud ning kõik ehted kildudeks purunenud. Ja hiljem lihtsalt üks asi oli tore asi ja teine oli tore asi ja siis ma ostsin neid ja jätsin omale ja panin jälle puu peale. Aga pika peale tekis nagu idee, et võib-olla korjata rohkem. Ja nii ta läks. Ehted Maarika kogus on pärit kõik Eesti kodudest. Nendes teadaolevalt kõige vanemad ehted on valmistatud juba eelmise sajandi alguses. Maarika vaieldamatuteks lemmikuteks on aga kindlasti Hrušovi aegsed kuusekaunistused, mis täna on juba kõrges hinnas ning antiigiturul nõutud kaup. Täna on need ehted juba väga kallid. Esiteks väga väärtuslik ja väga huvitavaid ehteid omapärase kujundiga, Hrušovi aegseid, vabariigi aegseid, papeemaše ehted on väga kallis hinnas. Neid esiteks ei ole. Need on ajastute, ütleme siis pöördmöllus, sõdadega on kõik nagu purunenud, ära visatud ja toodeti ka vanaaegse tehtud väga vähe, seega noh, need ei ole niimoodi kätte saadavad ja hinnad on väga kõrged. Näiteks just eile vaatasin oksjonit, osta oksjon, kus oli papeemaše üks ehe 100 eurot. No võtab ikka sügavalt mõtlema. Nii nagu jõulupuude kaunistamise traditsioon see alguse Saksamaalt, hakati selles riigis esimesena valmistama ka klaasist kuuseehteid, millest 19. sajandi lõpus kujunes välja juba tööstuslik tootmine. Sakslaste eeskujul hakati klaasehteid tootma ka Tsaari Venemaal. Populaarsed olid toona ümmargused klaaskuulid, kreeka pähklid, jääpurikad ja usuteemalised kaunistused. Saksamaalt ja Tsaari Venemaalt jõudsid klaashelmed ka Eestisse, kus esialgu olid need kättesaadavamad pigem jõukamale elanikkonnale. Esimese Eesti vabariigi ajal lisandusid senistele traditsioonilistele õuntele, piparkookidele ja kommidele ka ise valmistatud ehted. Näiteks olid populaarsed paperist või papist välja lõigatud inglikesed, kuid siin seal rippusid kuusepuude küljes ka juba klaasist tehted. Et 29. aasta ühes lehes oli soovitus rahvale, et nüüd kaunistage oma jõulupuud valge ja hõbedase ehetega.
30. aastate Tallinna Posti ajalehes jälle väideldi vastu, et ärge minge trendidega kaasa, vaid kaunistage ikka kirevalt, et see, mida on võimalik ja mis on olemas. Nagu näete tänapäevaga võrreldes, täiesti kordub kõik. Vot siin on nagu traditsioonilised paberehted, mida siis tegelikult vabariigi ajal müüdi, mida siis lõigati välja, pandi nöörid taha ja asutati siis kuusele. Et need on samuti Eesti peredest ja ma tean, et konkreetselt need on Saaremalt pärit. Aga siin on nüüd samuti vabariigi aegsed tõenäoliselt, need on toodud, ma ei oska ju öelda, et ehetel ei ole peal, kas Saksamaa või Venemaa, et kui on just konkreetsed mudelid, mida sa nagu kinda peale tead, aga ma arvan, need on Saksamaalt pärit, aga vabariigi ajal kasutatud, need on ka väga vanad ehted, ka kellukad, samuti see jõuluvana ja see roosidega selline ehe, seda ma tean ka, et see on Saksamaa ehe. Ja muidugi papier-mâché, siin on nüüd vene toodang, et siin kukkeke nüüd on päris vana enne sõda, aga mõned on siis kas siis ikkagi hilisemad. Nõukogude võimu saabumisega asendus jõulukuusk näärikuusega, muutusid ka ehtefiguurid ning kuusekaunistuste temaatika. No väga huvitav periood on Hrušovi aegse tehted. Muidugi me peame arvestama, et oli enne seda teine maailma sõda, poliitilise olukorra muudatus ja ka see avaldus nii öelda meie olmes. Täpselt samamoodi nagu mood, mööbel, kirjutised, raamatud, samamoodi avaldusega ehetes, jõuluehetes. Ja tulid hoopis uued käsitlused teemade kaupa. Need olid siis muinasjutu tegelased, olmeehted, väga palju variatsioon oli loomade, lindude kujul, samuti puuviljad, köögiviljad. Arendati väga huvitavate figuuridena välja abstraktsed ehted. Populaarsed ja väga kallid olid Helmes ehted ja loomulikult papier-mâché. Sellised olid siis need ehetevariatsioonid ja see oli käsitöö. Käsitöö hinnati ja hoiti siis kuni 70. aastate lõpuni, siis läks suureks massproduktsiooniks. Käsitöö muutuks kõrvaliseks ja ehted muutusid peale seda, siis peale 70. aastate lõppu väga odavaks. Niimoodi, aga siin on nüüd näha need Hrušovi aegsed muinasjutu tegelased. Millised tegelased olid siis kõige popimad? No siin kujutati ja erinevaid multifilmide ja raamatute tegelasi, aga siin on isegi mõned hilisemad, no üsna traditsioonilised laste kujutamine ja tsaarid kujutamine ja võt, siin on tsaar ja siin on Vassiliisa ja siin on doktor Aipolit ja siin on kolmest põrsakesest lugu ja siin on nüüd Hotapotš, vanake Hotapotš ja punamütsikesed. Siin on nüüd hilisem, 70. aastate sabastega kass, siin on ka hilisemad 70. aastate kolm põrsakest. Kosmonautika teema, siin on Miša, tõenäoliselt on see seotud 80. aastate olümpiamängudega. Nii et no sülksed momentid on hästi huvitavad. No nii, aga lähme vaatame edasi. Siin olid veel ühes kohas toredad loomakesed, ja? Loodusmotiivid. Jaa, millal need populaarsed olid? No samamoodi väga popiks ja need mudelid tulid moodi, olid Hrušovi aeg. Siin on nüüd samuti natukene erinevatest ajastutest, et siin on nagu võrdlev. Et näiteks kui me vaatame, siin on nüüd papagoi, mis on 80-ndat, väga siuksed töntsakad stantsliini pealt tulnud. Ja nüüd vaadake, siin on nüüd 60. aastate pardikene, pingviin ja papagoi, et klambri peal käsitöö üle värvitud. Selliseid linde tegid nii sakslased kui ka venelased. Ja lisaks on siis muu element juures sabasulet siis tehti.
et palju nüüd on tänapäeval müügil ilma saba sulgedeta. Aga nii ta oli, et need on väga kaunid. Tänapäeval jäljendatakse neid asju, need on uuesti tootmises. Aga muidugi kaasaegne nii-öelda materjal ja värvi ja kõik palju säravamad ja nii edasi. No minu kogu, ütleme, lindude suureks krooniks on selline linnuke, millel on kroon peas. Ja teine, mille üle ma olen väga uhke, et ma arvan, et see 50. aastate luik. Et sellel ei oska isegi kuskile kinnitust panna, et kui ma selle sain, siis selle kaela ümber oli nöör tõmmatud, et nagu kahju hakkas tast. Aga mis nagu täiesti mind lõi pahviks, rohkem kui 10 aastat tagasi ma avastasin, et ühes nii-öelda turu putkas müüdi viinamarjad ja siis ka punased sõstrad. Näete, traadi peale on kokku põimitud ükshaaval puhutud iga mari. No see on lihtsalt unikaalne. No meie tänapäeval ainult suured kunstnikud, klaasikunstnikud, mille hind on pöörane ja tõeline šedöövr, et no sellist asja nagu ma ei tule selle peale, et jukest asja teha, aga näete, on tuldud ja on tehtud ja no see on ju imeline. Ja need on väga haruldased ja nende hulk ei ole suur, nii et kellel on kodus sellised asjad, hoidke ja armastage. Nii et see on väärtus oma, et mida anda edasi põlvest põlve. Vanade kuuseehete näitus Sagadi mõisas on avatud 15. jaanuarini. Kui me Sagadi mõisas käisime vaatamas vanu kuuseehteid, mis olid heas korras, siis nüüd me oleme tulnud mõnede selliste katki läinud vanatehetega siia konserveerimiskotta kanut. Et Jolana, mida saaks sellist tehetega ette võtta? Hetkel see nüüd konkreetselt on tema pluss on muidugi see, et tundub, et enamus detailid on terved. Et siin tuleks ilmselt need vanad traadid välja vahetada. Ilmselt leiab paremaid traate, mis ei oksudeeru või ei reageeri selle õhu või niiskusega nii palju. Et siin on näha, et osaliselt ikkagi need seest poolt õpetatud need klaastorud, et nendel on nüüd otstes siis õhu ja keskkonna toimel on tekinud nüüd see oksudeerumine, et seda nüüd enam eledamaks ei saa. Ja pinna pealt saab see tolmukihi ära puhastada, et kui on ikka pealpool klaas, et siis ta üldiselt läheb nagu ikkagi särama. Et täiesti piisab tavalisest veest ja vatitikuga puhastamisest. No üks detail nüüd on küll puudu, ma praegu vaatan. No võimalik, et leiab ka analoogse kuskilt, sest tänapäeval kas või see tuutu ehte valmistamise maania, mis lahti läinud on, et ka seal on väga erinevaid detaile, et võimalik, et leiab midagi sarnast. Ja seal kõrval on üks kalakene, mis pidavad olema üsna haruldane Eestis. 30. ja 40. aastate oma, aga see on nüüd katki läinud, nagu ju tegelikult kuuseehted kipuvad tegema. Üldiselt siin on nüüd see põhikild on ikkagi alles, et tegelikult neid saab parandada. Et meil on selline hea konserveerimises kasutatav liim, araldite 2020, millega annab selle tagasi siia tekitada. Aga kuna ta on ise, see klaas on nii imeõhukene, siis siin oleks vaja nagu seda alustäidet rohkem tekitada juba sellepärast, et see krae jääks nüüd piisavalt tugev, et see metalli osa nüüd ei hakka seda kraed uuesti murdma. Aga nüüd, mis selle kala juures siin ennem selgus, siin ei ole nüüd värv, klaasis ei ole nagu sees pool, vaid värviga on kaetud väljast poolt ja see värv on veetundlik. Et kui oleks nüüd tavalise klaasiga tegu, et siis see küünlarasva eemaldus oleks lihtne, me paneme ta lihtsalt sooja vette ja see küünlaras sisuliselt sulab ise siit küljest maha. Aga kuna ta nüüd on veetundlik, siis teda niimoodi otseselt vette ei saa panna. Et siin oleks, kui no seda on võimalik siit eemaldada, aga see tähendab seda, et see toimuks kiht-kihilt ja ilmselt skalpelli abil ja tõesti niimoodi, et vist lõpuks võib-olla isegi mikroskoobi all selleks, et kindel olla, et eemaldub ainult see kiht, mis meil vaja on, et me ei tõmbaks kaasa seda värvikihtisid. No kuidas selliste klaasistehete puhul on, et kas on hea, kui alles on kõik killud? No eks ta muidugi kasuks tuleb, kui on alles, aga see liim on muidu üldiselt selline, et mida meie kasutame, et ta võimaldab ka ehitada. Näiteks siin on see liim lastud lihtsalt on selline suurem kogus tehtud, et
ja selle liimi eelis on see, et siia saab ka värvained sisse segada tegelikult. Et see on nüüd ka üks detail jäänud ühest eelnevast tööst, kus oli vaja siis sellest liimist tekitada nagu lisadetaile. Et kui nüüd juhtub, et tavaliselt on see esimene ehmatus selline, et noh, võib-olla enamasti tundub kissand, sellega ei ole nüüd midagi teha. Et mina ikkagi soovitaks, et selleks, et see esimene ehmatus üle elada ilma, et mõtlematud käike teeks, et kõige parem oleks võtta mingi salfrätik või paber, sõike pehmem paber ja iga kild võimalusel pakkida eraldi paperisse. Ja tõsta lihtsalt kuskile kõrvale seisma, sest ära me saame asja alati visata. Ja see on just oluline selleks, et kui te panete lihtsalt need killud omavahel siin kokku mingisse asja sisse, et ikkagi nad liiguvad omavahel ja võivad kahjustada neid servi, neid murde servi. Aga kodus, ma ei tea, superattakiga parandada? Ei ole mõtet, ma saan aru, jah? Ei. Superattak on esiteks see, et ta jääb valge, kui ta ära kuivab. Teiseks, kui on ikkagi mitu kildu, siis superattak jätab liimikihid vahele, mis tähendab seda, et need killud ei istu tegelikult oma kohtade peale tagasi pärast. Ja tulemuseks on see, et paar tükki on koos ja siis kuskilt kasvab välja, mis ei sobi oma vahel kokku. Et superattak vajab ikkagi seda kihti siia kahe elementi vahele, aga see araldit on nii vedel, tänu sellele muidugi see, ta kuivamisaega on 24 tundi. Et peab olema kannatust, aga samas ta ei jäta liimikihti niimoodi vahele, silm nähtavat liimikihti. Et... Kas teil on siin tulnud ette ka vanu jõuluahteid? Siiani ei ole tuldud. Ilmselt on need sellised asjad, et kui kukub, et siis on juba sellised killud taga. Et ei ole ilmselt kukku, midagi päästa, sest noh, nagu te ise ka näete, et see klaas on väga õhuke. Et siin on nüüd näha, et siin on kogu kahjustus on tulnud ilmselt lihtsalt sellest, et mis nagu on ka vanade ehetede puhul tavaline, et ta küll ripub kuuse küljes, keegi läheb romps pihta, tõmbab selle traadi siit välja ja siis tänu selle tulemusena on siit servast on killud taga. Et sellise kahjustuse puhul, et kui on ikkagi armas asi, tasub küll näiteks kas või meie poole pöörduda, et on võimalik aidata. Ja see väike kahjustus sind aastada. Aga väga tore, sellega me tänase saate lõpetamegi. Ilusat jõuluaega teile ning kohtume juba uuel aastal.